Swastiastu. Ingin dana pemirsa sanedahat uang yang titian. Muali malih sareng titian Nyoman Swija, dosen Universitas PGRI Mahadewa Indonesia. Ring channel YouTube ini mau pelajaran bahasa miwah sastra Bali. Itu tadi sanedahat uang yang titian. Ring galah ibu niki titiang jagi matur Sumatera ini luwir bebaosan mo bahasa Bali. Irene sane wang yang titiang ake sane ngarsang mangga titiang nguningaya napi kewanten wastan bebaosan mo bahasa Bali punika. Sedurung lantur giring tan surut-surut ngaturang ngeraso pengayu bagio majang ring ligi hido sang yang widiwase duaning sangkani ngasung kerta warnugrahan ide menawi dedane sareng sami kena rahaja mawinan kantun presiden memargiang sua darmo miwah sua gina dwi suang-suang ih dedane pina ke dasar membawasan bahasa Bali. Wenten kalih bahasa inggih punika bahasa pekeraman miwah bahasa pesuitrayan. Bahasa pekeraman titiang ngawi istilah puniki angin titiang mausang seluwir bebawasan mu bahasa Bali halus. Duani ring sampun ring pekeraman membawa sering sang sarang akeh pasti kepatut nganggen bahasa Bali halus. Dados bahasa resmi kramo Bali ne wantah bahasa Bali halus. Bahasa pekraman bahasa sane kanggen ring pertemuan resmi minekadi peparuman matur biuning sembramo wacana Darmo wacana medarmo swaka darmo tua tula luwiripun pasti ke nganggen bahasa Bali halus. Raris sanaya turuninga yang titiang mewasta bahasa Bali pekeraman inggih punika bahasa Bali ne sane ke angin membaosan serahina-rahina ring pegubugan ring pamiaran suang-suang ring semeton kramo Bali sesamen kramo Bali bahasa pesuitrayan lingarnya ne suitra punika timpal semeton duaning timpal utawi semeton punika nenten sami wangsa jago wenten meraga triwangsa wenten pejabat utawi prekangi para nayaka praja ya diastun ke bawah semeton ring pamiaran ring dura pertemuan resmi di luar forum resmi pasti ketaler nganggen bahasa Bali sesamen kramo Bali punika mewasta bahasa pesuitrayan. Kadi titiang kajunduk ring ida cokordo titiang matur patut nganggen bahasa Bali halus. Dari sida cokordo membawas ring titiang membawas nganggen bahasa Bali andal. Puniki bahasa pesuitrayan manut linggih manut sang sane membawas sang sane keiring baos sapa sira taler sane kebaosan yening titiang maosan semeton kramo Bali sane sesamen jabo rikala titiang matur ring Brahmana utawi cokordo utawi triwangsa patut titiang taler membahasa halus bahasa halus sor ampura ratu cokordo wawu titiang presiden pedak tangkil memen titiangan nenten presiden makin ipun nyarni bapan titiangan taler nenten presiden ngeraukin sapunika titiang matur hidup nana sengkengken Pak Man kawan yang Pak Man kan ada teko nah yang suka nyoman digen pada man tangkil ke puri sengkengken
Kita nida membawa ninten jayuan rianduk basa Pesuwitraya. Titiang tangkil ringsang meragap naya kau praja pejabat. Titiang angin basa Bali halus. Raris dane punika pejabati membawa sering titiang. Ya diastun ngangin basa Madya, ngangin basa Anak, taler kangkat. Waning punika basa Pesuwitraya. Raris sededane sareng sami sededahat wangi yang titiang, mewanti-wanti titiang nuningaya. Melarapan wenten Pergub Bali nomor 18 warsa kali tali Pelekudus. Seluir paridabdab Krama Bali merupa paridabdab adat Bali, budaya Bali, agama Hindu, pastika patut nganggen basa Bali. Nado punika luwir bebaosan mo basa Bali. Silih tunggilnya nih sane pemekas pisan kewikanin pidarta basa Bali. Pidarta punika kruna halus saking pidato. Basa Bali wenten pidato, ring bahasa Indonesia wenten daler pidato. Pidato basa Bali puniki kruna mider wastanipun kruna anap riantuk basa halusnya nih pidarto. Dados pidarto puniki silih tunggil baos Bali. Sane manggen ring pekraman. Ando punika seluwir bebaosan mo pidato basa Bali sane kebaos mo pidarto puniki mewasta basa pekraman. Upami para murid SMP jagi lomba wenten wimo karo pidarto basa Bali, janten mau pidarto nganggen basa Bali halus. Nggih, punika basa pekraman. Inggih dedane sanedahat wangi yang titiang. Pengayu bagi aturan titiang majeng ring inggih Sang Hyang Widiwasa, duaning sang kaning asung kerto warugrahan ide. Mawinan titiang liwah dedane sareng sami kena rahaja. Puniki imbe anak mau pidarto basa Bali nganggen basa Bali halus, nganggen basa pekraman. Duaning mabaos ringsang sareng akeh. Pidarto inggih punika daging pikayunan. Sane kodar ringsang sareng akeh nganggen basa Bali halus, mangda presida keresepang miwah kelaksanayang punika artos pidarto. Raris nomor kali sesampun pidarto wenten sembrama wacana. Nah pipinanipun pidarto ring sembrama wacana nenten banget mobinanya. Duaning pidarto punika materinya ne umum. Napi kuwenten dados pidartayan sejabani ngindik agama Hindu. Dados kepidartayan bebaosan basa Bali halus punika ringsang sareng akeh kebaos pidarto. Yen raris mo pidarto puniki rikalaning nyangre sepengerau tamyu. Raris mo pidarto puniki kangen pinaka kata sambutan sejeroning bahasa Indonesia puniki sane kebaosan sembrama wacana. Wacana bebaosan sane keanggen nyembramu nyambut sapunika. Wenten tari penyembramu, wenten baos penyembramu mawinan kebaos sembramu wacana. Nenten sambramu wacana. Duaning wacana puniki bahasa Indonesia. Wacana bahasa Bali nipun dulu siratu wacana. Rikala Bapak Bupati tedon ke Banjar, ke desa Pekraman, raris Pak Bupati membahas ring kramane maka sami bebaosan dane punika sane kebaos sembrama wacana. Menawi wenten ulang tahun sekolah, ulang tahun lembaga, nemonin Rahina Warespati, Rahina Tilem, Purnamo, Tumpek, raris mau busana adat maka sami pengerauhi. Patut beri kedalar nganggen basa Bali manut Pergub
Bali nomor ulung dase kali tali peleputus. Ri tembangan puniki wenten bebawasan keping siki bebawasan ugra wakil. Ketahnya nih bebawasan MC membahasa Bali. Ring bahasa Indonesia mewasto pembawa acara bahasa Balinya nih ugra wakil. Yening sampun membawasan pinaka ugra wakil pasti ke membahasa Bali, pasti ke membahasa Bali pekraman, pasti ke membahasa Bali halus. Ando punika wenten bahasan pidato, bahasa sembramo wacana, bahasa basan ugra wakil sampun ketiga. Laris ring acara utawi parikrama saneka bos resmi, pertemuan resmi wenten ugra wakil mabaos. Laris urusan punika menawi wenten ring istilah bahasa Indonesia laporan ketua panitia. Nah, laporan puniki titiang ngangen istilah atur piuning. Laporan ketua panitia ring bahasa Bali atur piuning pengrajeng karya, atur piuning perwartake karya dada sanggil. Atur piuninge puniki taler bahasa Bali halus. Sampun papat mangkin pidato sembramo wacana baos ugra wakil raris atur piuning. Atur piuning punika laporan. Talar yang wenten parum, parum kramo desa adat, parum kramo banyar adat, sekot runa, subak abian, subak iye. Sane matur piuning puniki menawi wenten atur piuning saking Manggalo utawi petengan. Duane ngatur ning ayah ini peduwen kramo atur piuning saking dane jero petengan. Muning ayah ini peduwen kramo. Sampun papat. Lari sane keping 5 dedane sane kebos bebawasan mau bahasa Bali halus. Sane keping 5 punika wenten bebawasan Dharma wacana. Napi laris pinanipun pidato sembramo wacana miwah Dharma wacana. Dharma wacana punika bebawasan ring sang sareng akeh membahasa Bali halus ngeninin indik ajakan agama Hindu. Ando punika bebawasan Dharma wacana punika medaging ajakan agama napi indik tri dekarana, tri kaya parisuda, raris indik pancasrada, catur marga, indik metirta yatra, metata, miwah sanetiosan. Daging nyane ajahan agama membahasa Bali halus mejantan ring tengah-tengah bebawasan punika medaging kutipan-kutipan sloka. Sloka membahasa kawi wenten, sloka membahasa Sanskerta ke campuh derika raris ke atos ring bahasa Bali. Duaning membahasa Dharma wacana membahasa Bali. Wenten malih Dharma wacana membahasa Indonesia, wenten Dharma wacana membahasa Inggris dalam sering kelomayan. Nanti raga mau saya indik Dharma wacana membahasa Bali. Sejak punika idedane wenten malih bebawasan sane kewastanin Dharma suwaka. Kalih bahanipun wenten Dharma suwaka rikala maosang pewiwahan adat Bali. Riando pengarauh juru baos saking purusa rauh ring jeroan perdana mau sang Dharma suwaka lunas nyuwakan anak alit mangga presida jangkep alaki rabi sareng anak alitnya nih sane lanang saking keluarga purusa lanang saking keluarga perdana istri mangga jangkep alaki rabi sane sampun metetagon mau tunangan. Dari wenten Dharma suwaka kali punika. Malih siki sane kebaos Dharma suwaka
Rikala wenten menawi calon bupati, calon wali kota, calon gubernur, calon kepala desa utawi perbekel rikala dane punika jagi kepilih ya, wenten pilkades pilkada napi luwir tepengan punika rawuh raris dane ke desa-desa lunas dukungan suara majang ring Keramo Banjar utawi Keramo Desa duwi ri tepengan puniki baos dane taler presiden ke baos Darmo Suwake. Nggih. Sapunika dane luwir bebaosan membasa Bali. Ranes sanetiosan upami nyanggeura tamiu napi luwir rikala meduwe karya adat maturatur ring sang sareng akeh upami wusan mehebat wenten silih tunggil sane nganganin sang meduwe karya maturatur ring sane rauh nyarengin mehebat ya ngelawar makarya sakti nepi luwir matur raris ring idodane sane sampun ngemargian ngambil ngerembe karya duwi raris jagi ngaturang ajeng-ajengan napi punika taler baos ke baos Sembramo Wecana. Inggih sejaba punika idodane senedakat wangian titian. Ini bebaosan punika sampun wenten dibawa wawanin titian. Pidato basa Bali. Sembramo Wecana kata sambutan. Baos ugro wakil. Raris atur piyuning. Raris wenten dibawu Darmo Suwake. Wenten Darmo Wecana. Nah, intine puniki Darmo Wecana sane medaging ajakan agama. Aturipun dikala menawi Bapak Gubernur tedun ke Banjar utawi ke desa Pekeraman rikala dane mabaos nenten kangkat nenten patut ke baos dane Darmo Wecana. Dane tedun Sembramo Wecana. Inggih dane sanedahat uang yang titian kadiasa punika luwir bebaosan mo basa Bali saneaturang titian pinake basa Bali Pekeraman. Nah sejaba punika raris kadi titian guru basa Bali dosen basa Bali rikala titian ngajain ring kelas ngajain mahasiswa utawi ngajain murid ngajain materi basa Bali seluwiring guru basa Bali dosen basa Bali ngajain materi indik basa aksara miwah sastra Bali janten taler mo basa Bali. Baos guru baos dosen basa Bali punika taler ke baos bebaosan Pekeraman waning ring situasi formal situasi resmi. Taler wenten atur-atur piyuning rikala umpami raga bedak tangkil kepura besakeh duaning sampun kosak ring jeroan wenten atur paungu saking sane numenan karya saking kramo adat rike utawi manggala matur piyuning. Atur piyuning titiang majeng ring idodane para pemedak sareng sami sane wau ngerauhin ledang ase mangdo mesandekan ring jabayan riantuk ring jeroan sampun kosak pisan. Talar wenten atur piyuning matur piyuning titiang majeng ring idodane sane nuwainang mobil Panther umpami mobil napi niki deka ameniki tunas titiang ledang ase ngingsirang mobil duwe riantuk mialangin pemargi. Inggih dodane sanedahat uang yang titian. Napi luwir baosan membasa Bali presida katur kadiasa punika raris sejaba punika maliasiki wenten Darmo Tule titiang lali diwawu Darmo Tule punika ke baos diskusi. Wenten Darmo Tule, wenten Widya Tule, wenten Saur Pitaken. Darmo Tule pebelibab ini ajahan Darmo pemekasnya nih. Upami wenten Darmo Santi, ring Darmo Santi puniki berduaning maosan nyinik hari raya Nyepi puniki Darmo
tula becik ke bos. Saris video tula ini tetimang utawi diskusi ilmu pengetahuan, diskusi aji keweruhan. Malia sikir aris saur pitaken punika tanya jawab. Tanya jawab mudah-mudahan wenten parum ri sampune busan manggalani mebaos wenten kebaos acara utawi parikrama mesaur pitaken tanya jawab. Ingi dedane senedahat uang yang titiang karya sapunika jejang presiden mater mogi-mogi wenten pikenohipun. Puputan titiang antuk para mosanti. Om Santi Santi Santi. Oh.